Welcome back to my channel. Ngasina mo nganu thongjarage mayam se alu leire thiga tilhau leire sina ginger chop aduga sina garlic chop asina kayage sa maroi am khang sare hujik thau hairage tau hapjarage nam hapjare sina mayam nganu hapjare Sigi hinjang judi aina thongba nate akhoi hero na thonggani mayam amuga otire mukum hangdoga hapjare ka ole mai kamchale masla tu thakjare jira khara thaani Morok asuba si morok sidi sabane akhoi yumda subanina ai thadana otirani nam thong thakjare yam thaktre ko mahi hapaga muk hakan jare maya amutanga otiraga ngahak ikhalaga munnaga ko yam hapjare tauba hore manamdi yam nungsire the final look akhoi nganu thongba loijare mayam